xe rivata. Hai visto le iscrizioni, Linda? Hai visto le iscrizioni? Hai controllato? Tutto a posto? Infatti faccio prima della domanda di Dai, dai, che adesso rimontano adesso, le stracchino. Lo vedevo anche io. Linda, cioè, vieni qua. Vieni da Linda. Linda, Linda. Dai, Linda, su. Ah, ecco, l'ultima volta. Secondo me hai sbagliato strada. Secondo me. Bisogna sempre tifare la squadra che ti piace. Quando non sai cosa tifare, dici che ti piace. Sì, no, almeno se si perde non hai rimpianti. Se vinci, oh, la merda. Sì, sì. Questo sì. Vai, dile. Isto es. Devi confidarmi il ragazzo. Eccolo là. Forza Red Fox! Però Come fa che fa? Rumoreggio a San Siro. Dai, ragazzi, dai. Vamos, vamos, vamos! Vamos! Dai, dai! entrare Luca. Poverino, la vittoria è andata. Domani non si presenterà. Ma si poteva fare una roba così? Forza! Sì! Sembrano un po'. Ah, sì. No, sono 4, 11:55. Loro sanno. La nostra chiave sarebbe... Ah, non lo so. Ciao, ciao. Bravo Luca! Bravo Luca!